Mi hermano gritó mi nombre desde la cocina. Pero yo estaba demasiado ocupado quitándome la camisa empapada de sudor después de un partido de fútbol improvisado en el retiro. La puerta del baño se abrió de golpe. Y allí estaba él, Tomás. Con esa sonrisa ladeada que siempre parecía desafiar al mundo. Sus ojos clavados en mí como si acabara de descubrir un secreto que no sabía que guardaba. No dijo nada al principio. Solo se quedó ahí. Paralizado. Mientras yo me cubría el pecho con los brazos. El corazón latiéndome como un tambor en una procesión de Semana Santa. ¿Perdón? ¿Sergio? Murmuró al fin. Pero su voz era ronca. Como si el aire de Madrid en julio se hubiera vuelto espeso de repente. Y en ese instante. Supe que algo se había roto dentro de mí. Algo que ni siquiera sabía que existía. Pensé que era solo vergüenza. Un rubor adolescente que se desvanecería con una cerveza fría en la terraza. Pero no. Aquella mirada suya me perseguía por las noches. Cuando el calor del piso en Malasaña me ahogaba y el ruido de los bares de abajo se colaba por la ventana entreabierta. Yo. Sergio. 22 años. Estudiante de arquitectura en la Complutense. El hijo menor que siempre había sido el normal en una familia de curas y maestras devotas. Mi hermano mayor. Javier. Era el pilar, ingeniero en Telefónica. Casado con una mujer que olía a lavanda y rezos. Y Tomás era su sombra inseparable desde la infancia. Habían crecido juntos en el barrio de Chamberí. Pateando balones en plazas empedradas y soñando con conquistar el mundo desde los bancos del IES. Tomás. Con su pelo revuelto y esa cicatriz en la ceja de una pelea de bar en la Plaza Mayor. Era el tipo de amigo que Javier idolatraba, leal. Bromista. El que siempre pagaba la ronda en el mercado de San Miguel. Pero para mí, Tomás era un enigma. Lo veía en las cenas familiares. Riendo con Javier sobre anécdotas de la mili. Mientras yo me escabullía a mi habitación con un libro de Lorca bajo el brazo. Escondiendo las páginas que hablaban de amores imposibles. Mi familia era un castillo de arena en la orilla del Manzanares, mi madre. Con su rosario en la muñeca y sus ojos que juzgaban sin palabras, mi padre. Un jubilado de Renfe que leía El País con el ceño fruncido. Murmurando sobre los valores que se pierden. Javier era el puente. El que mediaba cuando yo llegaba tarde de una manifestación por los derechos lesbianos. Fingiendo que era solo juventud rebelde. Sergio es sensible. Pero pasará. Decía él. Palmeándome la espalda como si mi alma fuera un moretón temporal. ¿Y Tomás? Dios. Tomás entraba en nuestras vidas como un vendaval del Guadarrama. Venía a casa los fines de semana. Trayendo botellas de Rioja y discos de Sabina que poníamos en el viejo tocadiscos. Yo lo observaba desde la cocina. Cortando jamón con manos temblorosas. Notando cómo su camiseta se pegaba a los hombros después de una siesta en el sofá. Oye. Chaval. ¿Tú qué tal la uni? Me preguntaba. Y su voz era como el eco de las campanas de la Almudena, profunda. Resonante. Haciendo vibrar algo en mi pecho que no podía nombrar. Respondía con monosílabos. El tenedor clavándose en mi palma. Porque si hablaba demasiado. Temía que se me escapara la verdad, que en mis sueños. Era él quien abría la puerta. No por accidente. Sino para quedarse. Aquella tarde en el baño fue el principio del fin. Javier me encontró después. En el salón. Con la mirada perdida en el televisor que emitía un partido del Real Madrid. ¿Qué te pasa? ¿Enano? Pareces un fantasma.
Le mentí. Dije que era el calor. Pero él rió y me revolvió el pelo. Tomás dice que eres un crack en el fútbol. Deberías venir con nosotros el sábado a la casa de campo. Asentí. Pero mi mente estaba en otro lado, en el roce accidental de su brazo contra el mío cuando se fue. En el perfume a colonia barata y tabaco que dejó flotando en el aire. Esa noche. Solo en mi cama. Con el ventilador zumbando como un insecto furioso. Me toqué pensando en él. Y lloré después. No de placer. Sino de terror. Porque en Madrid. La ciudad de los besos robados en el metro y las noches eternas en Chueca. Amar a quien no debes es como caminar sobre las vías del AVE, emocionante. Pero letal si te pillan. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Iba a clase en el metro abarrotado. Esquivando miradas ajenas. Pero mi cabeza era un laberinto de ¿qué pasaría si? En la facultad. Mis amigos hablaban de tías en las discotecas de Malasaña. Y yo fingía interés. Bebiendo cañas en el bar Coque mientras imaginaba las manos de Tomás en lugar de las suyas. Él era heterosexual. ¿No? Lo había visto con chicas en las fiestas de Javier, besos torpes bajo las luces de neón en Capital. Risas que me herían como vidrios rotos. Pero aquella mirada en el baño. Había algo en ella. Un hambre que no era de burla. O tal vez era yo. Proyectando mis demonios en su silueta. Mi familia notaba el cambio. Mi madre me servía el cocido con una ceja arqueada. ¿Estás enfermo? ¿Hijo? Comes como un pájaro. Mi padre gruñía desde su sillón, los jóvenes de hoy. Siempre con el móvil. Sin raíces. Javier. Bendito sea. Me invitó a un partido de los blancos en el Bernabéu. Trae a tus colegas. Haz vida normal. Fui. Pero mis ojos buscaban a Tomás en la grada. Aunque él no estaba. En el medio tiempo. Un tipo de la fila de atrás me rozó la pierna. Y por un segundo. Quise seguirle al baño. Pero me quedé clavado. El himno del club retumbando en mi cabeza como un veredicto. Entonces llegó el sábado. Javier y Tomás me recogieron en el piso. El coche de mi hermano oliendo a churros y gasolina. Al lío. Sergio. Gritó Tomás desde el asiento del copiloto. Girándose con esa sonrisa que me desarmaba. Llevaba una camiseta de los Atleti. Ajustada. Y shorts que dejaban ver las venas en sus antebrazos. Me subí atrás. El corazón en la garganta. Fingiendo mirar el tráfico de la M30. Hablaban de todo y nada, del curro de Javier en la oficina. De la última movida en la movida madrileña que resucitaba en los bares de Huertas. Yo intervenía poco. Pero Tomás se volvía cada rato, ¿y tú? ¿Arquitecto? ¿Diseñando rascacielos o qué? Su rodilla rozó la mía cuando frenó en un semáforo. Y juro que el mundo se detuvo. Algo así. Murmuré. ¿Y el río? Un sonido que me caló hasta los huesos. Llegamos a la casa de campo. El sol pegando como en un infierno sevillano. Sacamos las bicis de alquiler. Pedaleando por senderos polvorientos. El viento azotando mi cara. Javier iba delante. Gritando chistes malos. Pero Tomás se rezagó conmigo. Oye. Lo del otro día. En tu baño. No quise invadirte. Su voz era baja. Casi un susurro entre el chirrido de las cadenas.
Me detuve. La bici tambaleándose. ¿Qué? Él se paró también. El sudor perlando su frente. ¿Parecías? No sé. Vulnerable. No quise joderte. Vulnerable. La palabra me golpeó como un puñetazo. Quise decirle que era él quien me jodía. Que desde ese momento. Cada noche era una batalla contra mi propia piel. Pero solo dije, no pasa nada. Y pedaleamos de nuevo. El silencio entre nosotros más pesado que el bochorno. Aquella tarde. Mientras Javier compraba cervezas en un chiringuito improvisado. Tomás y yo nos sentamos en la hierba. Mirando el lago artificial. Sacó un porro del bolsillo. Lo encendió y me pasó la calada. Relájate, Chaval. la vida es demasiado corta para tensiones. Inhalé. El humo quemándome la garganta. Y por un segundo. Nuestras manos se tocaron. No fue accidental. Sus dedos se demoraron. Trazando una línea invisible en mi piel. Tomás. Empecé. Pero él apartó la mirada. Hacia el agua donde patos indiferentes nadaban. Tu hermano es como un hermano para mí. No quiero complicar las cosas. Y ahí estaba, la barrera. Invisible pero de acero. Complicar. Como si lo nuestro no fuera ya un nudo gordiano. Regresamos al atardecer. El cielo de Madrid tiñéndose de rosa y naranja sobre los chopos del parque. Javier cantaba flamenco desafinado en el coche. Ajeno a todo. Yo me quedé mirando la nuca de Tomás. La curva de su cuello. Imaginando morderla hasta dejar marca. Esa noche. En mi cama. El insomnio me devoró. Mañana era domingo. Misa en la parroquia de San Ginés. Y mi madre esperaría con su mirada de águila. Pero yo ya no era el mismo Sergio. El que entró en ese baño había muerto. Y en su lugar. Un extraño con hambre de Tomás respiraba. La semana siguiente fue un rosario de silencios rotos. Iba a la uni en el Cercanías. El traqueteo de las vías como un pulso irregular. Y en cada estación. Fantaseaba con bajarme y correr a buscarlo. Tomás vivía en un piso compartido en Lavapiés. Un antro de artistas y ocupas donde el arte callejero de Okuda cubría las paredes como venas expuestas. Javier me lo había contado una vez. Riendo, es un desastre. Pero tiene rollo. Yo quería verlo. Tocar ese rollo. Pero el miedo me anclaba. ¿Y si era solo un capricho? ¿Y si él me rechazaba con esa risa suya? ¿La que hacía que el mundo pareciera un chiste privado? En casa. La rutina era un yugo. Mi madre preparaba tortilla de patatas con cebolla. El olor impregnando el aire como un reproche. Sergio, ¿por qué no invitas a esa chica de la facultad? La que te presentó Javier. Se refería a Laura. Una compañera rubia de intercambio Erasmus. Con pecas y acento valenciano que me hacía gracia. Le había dicho a Javier que éramos solo amigos. Pero él insistía, dale caña. Enano. No seas marica. La palabra me escocía. No por el insulto. Sino porque era verdad. O al menos. Lo había sido hasta Tomás. Cenábamos en la mesa de Formica. Mi padre contando anécdotas de su juventud en la transición. Cuando Franco era un fantasma y la libertad un sueño húmedo.
Ahora todo es postureo. Con esas marchas de maricones en Colón. Gruñía. Pinchando el filete. Mi madre asentía. El crucifijo en su pecho balanceándose como un péndulo de juicio. Yo masticaba en silencio. El tenedor temblando en mi mano. Imaginando la boca de Tomás en lugar del bistec. Javier notaba mi distracción. El jueves. Me llamó desde la oficina, oye. Tomás y yo vamos a Joy Eslava esta noche. Fiesta temática. 80. Ven. Te vendrá bien desmadre. Dudé. El estómago en nudos. Joy era un templo pagano en el corazón de Madrid. Con bolas de discoteca girando como planetas enloquecidos y cuerpos sudados pegándose en la pista. Había ido una vez. Con amigos de la uni. Y el olor a colonia y deseo me había mareado. Vale. Dije al fin. Colgando antes de arrepentirme. Me puse una camisa vaquera ajustada. Jeans que me marcaban el culo, un detalle que nunca antes me había importado. Y salí al fresco de la noche. El metro serpenteando bajo la ciudad como mis venas. Llegué tarde. El humo de los cigarros envolviéndome como un sudario. Javier estaba en la barra. Con una copa de gin tonic en la mano. Flirteando con una morena de pelo corto. Tomás. Allí estaba. En un rincón. Con una chaqueta de cuero que le quedaba como un guante y pantalones pitillo que acentuaban sus piernas largas. Bailaba solo. O eso parecía. Pero sus ojos me encontraron en la penumbra. Me acerqué. El bajo de la música retumbando en mi pecho como un electrocardiograma defectuoso. Sergio. El arquitecto salvaje. Gritó por encima del ruido. Pasándome una cerveza. Nuestros dedos se rozaron de nuevo. Y esta vez. No apartó la mano. Bailamos. O intentamos. Javier se unió. Haciendo el ridículo con pasos de moonwalk. Pero Tomás y yo nos movíamos en sincronía. Cuerpos cercanos. El calor de su piel filtrándose a través de la tela. En un momento. Javier se perdió con la morena en la pista. Y quedamos solos. La canción cambió a algo lento. Un cover de Hombres G. Y Tomás me miró fijo. Estás diferente. Más. Hombre. Su aliento olía a menta y alcohol. Y quise besarlo allí mismo. Delante de los desconocidos que nos rodeaban como sombras. Tú también. Respondí. Mi voz un hilo. Se rió. Pero era una risa nerviosa. Y su mano bajó a mi cintura. Solo un segundo. Antes de retirarla como si quemara. ¿Sabes? Tu hermano me salvó la vida una vez. En un bar de mala muerte en Usera. Cuando unos cabrones me acorralaron por... Bueno. Por ser yo. No terminó la frase. Pero lo entendí. Tomás tenía sus propios fantasmas. Cicatrices que no eran solo la de la ceja. Hablamos poco. Pero cada palabra era un puente frágil sobre el abismo. Salimos a la calle pasada la 1. El aire fresco de la Plaza Mayor azotándonos como una bofetada. Javier estaba borracho. Apoyado en un poste. Vomitando promesas de amor eterno a su conquista. Tomás y yo lo arrastramos al taxi. Nuestros brazos entrelazados bajo el peso de mi hermano. En el coche, con Javier roncando entre nosotros. Su cabeza cayó en mi hombro.
No le digas nada, murmuró Tomás, su rodilla presionando la mía en la oscuridad. No lo hice. Pero cuando nos bajamos en Chamberí, el taxi alejándose con un chirrido, nos quedamos solos en la acera. El silencio roto solo por el eco de un gato callejero. Buenas noches. Sergio, Dijo. Y su mano rozó mi mejilla. Un gesto fugaz como un sueño. Corrí a casa. El corazón desbocado. Y me masturbé en la ducha. El agua caliente lavando el pecado que no sentía como tal. Los días se volvieron un ciclo vicioso. En la uni, dibujaba planos de edificios imposibles. Torres que se enredaban como cuerpos. Y mi profesor, un viejo con bigote de Lorca, me decía, tienes fuego, chico, pero contrólate. Fuera del aula. Evitaba Chueca, el barrio que bullía de vida queer. Porque ir allí sería admitir lo inevitable. Pero Tomás me escribía mensajes, hey. ¿Qué tal? Javier dice que vengas al curro el viernes. Eran inocentes. O eso fingía. Pero cada notificación era una descarga eléctrica. Respondía con emojis. Con excusas. Pero el viernes cedí. Fui a la oficina de Telefónica en Gran Vía. Un hormiguero de cristal y acero. Y Javier me presentó a sus colegas. Tomás estaba allí. En una reunión. Saliendo con carpetas bajo el brazo. el equipo al completo. Exclamó. Y me abrazó. Su cuerpo duro contra el mío. Un segundo de más. Almorzamos en un bocata cerca de la Cibeles. Sentados en un banco con vistas a la fuente. Javier hablaba de ascensos y hipotecas. Pero yo solo veía a Tomás. Como masticaba su jamón serrano. Como el sol jugaba en su mandíbula. Oye. Sergio. ¿Tú qué piensas de? Ya sabes. ¿El matrimonio gay? Javier dice que es un lío. La pregunta cayó como una granada. Javier se atragantó con su caña. Tomás. Joder. No metas política en la comida. Pero yo lo miré. Desafiante, creo que el amor no pide permiso. Tomás sonrió. Una sonrisa que era promesa y advertencia. Bien dicho. Chaval. Javier cambió de tema. Pero el aire estaba cargado. Como antes de una tormenta en el retiro. Esa noche. Solo en mi piso había alquilado una habitación en Malasaña para independizarme. Decían mis padres. Me enfrenté al espejo. Mi reflejo era un extraño, ojos hundidos. Labios mordidos. Llamé a un amigo de la facultad. Pablo. Que salía del armario en la pride con banderas arcoíris. Ven a la cama. Me dijo. Fui. El local un hervidero de cuerpos. Luces estroboscópicas y besos que no pedían disculpas. Bailé con un chico de pelo teñido. Sus manos en mi cintura. Pero mi mente gritaba a Tomás. Me fui temprano. El rechazo propio amargándome la boca como un mal vermú. ¿El sábado? Javier organizó una barbacoa en el Parque del Oeste. Toda la familia, tíos. Primos. El olor a costillas asadas mezclándose con el jazmín. Tomás llegó tarde. Con una novia del brazo, o eso parecía. Una chica de pelo negro y tatuajes que reía fuerte. Se llamaba Carla. Estudiante de Bellas Artes.
Y la forma en que él la tocaba me destripó. Javier me palmeó la espalda. Mira. Enano. Aprende. Así se hace. Me emborraché con sangría. El mundo girando en tonos rojos. Y acabé vomitando detrás de un árbol. Las lágrimas mezclándose con el vómito. Tomás me encontró. Arrodillado en la tierra. Sergio. ¿Qué coño? Me ayudó a levantarme. Su mano en mi nuca. Y por un segundo. El mundo se enderezó. No soy como crees. Balbuceé. Él me cayó, SHH. Mañana hablamos. Pero no hubo mañana. Solo el eco de su rechazo. Y el peso de un secreto que me asfixiaba. El silencio se volvió mi compañero más fiel. Después de la barbacoa. Evité a todos, apagué el móvil. Me encerré en la uni con proyectos que no terminaba. Y Madrid. Con su bullicio eterno. Me parecía un cementerio de luces. Caminaba por la Gran Vía al amanecer. Cuando los barrenderos lavaban las aceras con mangueras que silbaban como serpientes. Y me preguntaba si el agua se llevaba los pecados o solo los diluía. Mi madre llamaba, hijo. ¿Estás bien? Javier dice que pareces ido. Le mentía con voz ronca, exámenes. Mamá. Nada más. Pero era todo, el roce de Tomás en mi piel como una quemadura. La forma en que Carla le colgaba del brazo. Riendo chistes que yo no oía. En la facultad. Pablo me acorraló en el taller de maquetas. Sergio. Tío. Estás hecho mierda. ¿Es un tío? Cuéntame. Pablo era mi faro, había salido del armario a los 18. En una familia de hosteleros en Toledo que lo desterraron primero y lo reclamaron después. Con abrazos torpes en la estación de Atocha. Le conté todo. Las palabras saliendo como un torrente, el baño. Las miradas. La barbacoa. Él escuchó. Fumando un cigarro en el patio. El humo elevándose como plegarias fallidas. Tomás suena complicado. ¿Y si es bi? ¿O peor? ¿Reprimido? ¿Reí? ¿Amargo, o solo hetero jugando? Pablo me abrazó, ven a la manifestación el viernes. Orgullo empieza pronto. Allí encontrarás tu tribu. Dudé. Pero fui. La Puerta del Sol era un mar de colores. Banderas ondeando como velas en una catedral profana. Y por primera vez. Bailé sin vergüenza. Un desconocido besándome en la comisura de los labios. Fue liberador. Pero vacío. Porque en cada rostro. Veía el de Tomás. Javier irrumpió en mi piso un martes. Sin avisar. Con una bolsa de la mallorquina llena de ensaimadas. Hostia. Sergio. ¿Qué te pasa? Tomás pregunta por ti. El nombre me golpeó como un latigazo. Fingí sorpresa, Sí. ¿Y Carla? Él se rió, se pelearon. La tía era un coñazo. Venga. Sal de esta cueva. Vamos a cenar al botín. El botín. El asador más antiguo del mundo. Con sus paredes de ladrillo y olor a lechazo asado que te hacía salivar pecados. Acepté. Porque negarme sería sospechoso. Allí. En una mesa con mantel blanco. Javier pidió cochinillo y vino de la casa.
Habló de su curro. De presiones en la empresa. De cómo Madrid te chupa el alma si no vas con cuidado. Tú eres listo. Enano. No te dejes pillar por. Ya sabes. ¿Tonterías? Lo miré fijo, tonterías como qué. Se removió, como esas movidas de Chueca. No es para ti. El camarero trajo el plato. Crujiente como una confesión. Y comimos en silencio. Salimos a la calle. El postigo de la cebreta iluminado como un faro. Y Javier me abrazó, eres mi hermano. Sergio. ¿Siempre? Pero su abrazo era jaula. Y yo. Pájaro con alas rotas. Tomás me escribió esa noche, oye. ¿Dónde andas? Javier dice que estás jodido. Respondí seco, bien. Ocupado. Pero al día siguiente. Cedí. Quedamos en un café en la Latina. Un antro con mesas de madera astillada y pósters de flamenco descoloridos. Llegó con ojeras. La chaqueta de cuero colgando floja. Sergio. Lo de la barbacoa. Fui un idiota. Pidió 2 cortados. El vapor elevándose como humo de hoguera. Hablamos de todo menos de lo importante, del Atleti perdiendo en Liga. De la nueva expo en el Reina Sofía. Pero sus ojos decían más, un hambre que yo reconocía. Porque era la mía. ¿Sabes? Con Carla fue un error. Intentaba. Encajar. Encajar. La palabra me dolió. ¿En qué? ¿Tomás? ¿En ser normal? Él bajó la mirada. Removiendo el azúcar. En ser lo que Javier espera. Tu hermano es mi familia. Joder. Y ahí estaba el muro de nuevo. Alto como la torre de Picasso. Me levanté, pues encaja bien. No me jodas más. Salí. El sol de mediodía cegándome. Y caminé sin rumbo por las cuestas de la Latina. Las lágrimas rodando calientes. La Vica CH se enconaba como una herida mal curada. En casa de mis padres. La cena del domingo era un ritual de interrogatorio. Mi madre servía paella. El arroz teñido de azafrán como sangre diluida. Y preguntaba, ¿cuándo traes a alguien? ¿Sergio? No querrás acabar solo. Mi padre asentía. El periódico doblado, el mundo va al revés. Mira lo de esa ley trans. Un disparate. Yo tragaba. El tenedor clavándose en mi palma hasta sangrar. Javier. Sentado enfrente. Me guiñaba el ojo, dale tiempo. Mamá. Sergio tiene opciones. Opciones. Como si mi corazón fuera un menú en el mercado de San Antón. Después. En el salón. Con la tele sintonizada en una serie de Antena 3 sobre familias perfectas. Mi madre sacó el álbum de fotos. Mira qué guapo estabas en la comunión. Yo. De blanco. Con corona de espinas invisible. Tomás aparecía en una. Con Javier en la playa de la Malvarrosa. Adolescentes con cuerpos fibrosos y sonrisas inocentes. Buen chico. Ese Tomás. Dijo mi padre. Buen chico. Quise gritar, es un ladrón de almas. Pero me callé. El silencio ahogándome como el Tajo en invierno.
La uni se volvió refugio y tortura. Diseñaba un proyecto sobre espacios queer en Madrid, plazas seguras. Bares con puertas abiertas. Mi profesor lo alabó: tienes visión. Pero sé discreto. No todos entienden. ¿Discreto? La palabra me perseguía. Como el eco de pasos en el metro vacío. Pablo me arrastró a una terapia grupal en un centro LPI en Argüelles. Un sótano con sillas plegables y té insípido. Allí. Extraños contaban sus historias, rechazos familiares. Puñetazos en callejones oscuros de lavapiés. Una chica trans habló de su transición. La voz quebrada: mi padre dijo que prefería un hijo muerto. Lloré. No por ella, sino por mí. Por el miedo a que Javier dijera lo mismo. Yo amo al amigo de mi hermano. Confesé al fin. Las palabras saliendo como vómito. El grupo aplaudió. Pero yo me sentía expuesto. Como si Tomás pudiera oírlo desde el otro lado de la ciudad. Una noche de lluvia. Madrid convertida en un río de paraguas negros. Tomás apareció en mi puerta. Golpeó con urgencia. Empapado. El pelo pegado a la frente. Sergio. Abre. Joder. Lo dejé pasar. El piso oliendo a humedad y desesperación. ¿Se quitó la chaqueta? La camiseta adhiriéndose a su torso. Y me miró con ojos de perro apaleado. No puedo más. Con Javier. Con todo. Tú. Tú me has jodido la cabeza. Su confesión fue un terremoto: me besó. Salvaje. Sus labios salados de lluvia y lágrimas. Manos en mi cintura tirando de mí hacia el sofá. Fue un torbellino: mordiscos en el cuello. Uñas en la espalda. Gemidos que ahogábamos en almohadas. Después. Tendidos en el suelo. El sudor enfriándose. Él murmuró: esto no puede ser. Javier se enterará y me matará. Me incorporé. El corazón hecho trizas: ¿entonces qué coño fue esto? Se vistió rápido. La puerta cerrándose con un clic que resonó como un disparo. Quedé solo. El piso vacío. El eco de su olor persistiendo como un fantasma. Los días siguientes fueron niebla. Iba a clase como un autómata. Dibujando líneas rectas que se torcían en espirales. Javier me llamó: Tomás está raro. Dice que necesita espacio. ¿Sabes algo? Mentí: nada. Pero el secreto me carcomía. Ácido como el gazpacho frío. En las noches. Caminaba por el Madrid de los ríos. El Manzanares reflejando neons rotos. Y me preguntaba si el amor era esto: un corte que no cierra. Mi madre notó las ojeras: hijo. ¿Reza? La Virgen ayuda. Rezó conmigo. Sus manos frías en las mías. Pero Dios parecía sordo. O tal vez solo indiferente. El secreto se hinchaba como una tormenta en el horizonte de la sierra. 2 semanas después del beso, o lo que fuera. Tomás desapareció. No respondía mensajes. No iba a las cenas de Javier. Mi hermano me acorraló en un bar de Moncloa. Con 2/3 de Mao espumosos: Sergio. Dime la verdad. ¿Qué le pasa a Tomás? Está hecho polvo. No viene ni al curro. Fingí ignorancia: quizás su rollo con Carla. Javier negó: no. Es otra cosa. Tú eres su confidente.
¿No? El hermanito sensible. La ironía me quemó. Bebí de un trago. La cerveza amarga como bilis. Pregúntale tú. Se fue enfadado. El taburete raspando el suelo como uñas en una pizarra. Esa noche. Solo. Busqué su perfil en Instagram, fotos de viajes solos por la Costa Brava. Playas desiertas donde su silueta se perdía en el horizonte. Ningún like mío. Ningún rastro. La presión familiar escalaba. Mi padre tuvo un ataque de ira en la sobremesa, esos maricones en la tele. Exigiendo adopción. ¿Qué sigue? Que adoctrinen a los niños. Mi madre lo calmó. Pero sus ojos se posaron en mí. ¿Tú qué opinas? ¿Sergio? Tragué saliva, que el amor es amor. Silencio. Javier intervino. Papá. Déjalo. Es política. Pero el aire estaba envenenado. Y salí a la calle. El portal de hierro chirriando como mi alma. Caminé hasta Chueca. El barrio que antes evitaba. Ahora un imán. Las calles bullían, drag queens en tacones imposibles. Parejas del mismo sexo tomados de la mano bajo farolas que parpadeaban como estrellas fugaces. Entré en un bar. El Tigre. Con mesas pegajosas y paredes cubiertas de stickers arcoiris. Pedí un gin tonic. Y un chico se acercó, alto. Con piercing en la ceja. Acento andaluz. Pareces perdido. Guapo. Hablamos. Reímos. Y acabamos en su piso en Fuencarral. Cuerpos enredados en sábanas que olían a desconocido. Fue sexo. No amor, mecánico. Vacío. Su gemido un eco distante del de Tomás. Me fui al alba. El metro vacío. El reflejo en la ventana un extraño con labios hinchados. Pablo me salvó esa semana. No puede seguir así. Confronta. Me dio la dirección de Tomás. Robada de un mensaje de Javier. Fui un mediodía. El sol pegando en las fachadas de lavapiés como un interrogatorio. El portal era un caos, grafitis de no al desalojo. Buzones reventados. Subí las escaleras. El olor a curry y marihuana impregnando el aire. Golpeé su puerta. El corazón un tambor de flamenco. Abrió en calzoncillos. Ojeroso. Una cerveza en la mano. Sergio. Mierda. Lo empujé adentro. Cerrando la puerta. El piso era un desastre, lienzos a medio pintar, Tomás había empezado Bellas Artes. Abandonado por realidad. Botellas vacías rodando bajo la mesa. Háblame. Exigí. La voz quebrada. Él se sentó en el sofá raído. La cabeza entre las manos. No puedo. Eres el hermano de Javier. Si se entera. Joder. Tomás. ¿Y yo qué? ¿Soy tu juguete? Se levantó. Furioso, no es eso. Es que. Yo también lo siento. Pero duele demasiado. Me besó de nuevo. Desesperado. Y caímos en la cama deshecha. Piel contra piel. El mundo reduciéndose a jadeos y mordidas. Esta vez fue diferente, lento. Exploratorio. Sus dedos trazando mapas en mi espalda. Susurrando lo siento entre besos. Después.
Fumamos en la ventana. Madrid extendiéndose abajo como un tapiz roto. Desde el baño. Sube. Confesó. Pero Javier. Es mi todo. Lágrimas rodaron por su mejilla. Saladas en mis labios. ¿Elige? Dije. Él negó, no puedo. Y me fui. El pasillo girando como un vertiginoso. La vi KCH se densa en capas invisibles. Javier me invitó a un viaje familiar a Toledo. Para reconectar. Fui. El ave zumbando como un insecto en mi oído. La ciudad de las catedrales era un laberinto de piedra. El alcázar vigilándonos como un ojo divino. Paseamos por el Zocodover. Comiendo mazapán que se deshacía en la boca como mentiras. Mi madre rezaba en la catedral de Santa María. Velas parpadeando ante la Virgen. Y yo fingía devoción. Pero mi mente estaba en Tomás. En cómo su cuerpo encajaba en el mío. Javier me llevó aparte. En el puente de San Martín, sé que algo pasa. Dime. Sergio. Somos sangre. Quise confesar. Las palabras en la punta de la lengua como veneno dulce. Pero vi su cara del hermano mayor que me cargaba a cuestas en las ferias de San Isidro y me callé. Nada. Javi. Amoríos. El río, mejor. No quiero dramas. Dramas. Si supiera. De vuelta en Madrid. El turning point llegó como un rayo en cielo despejado. Era junio. El orgullo a las puertas. Y Javier organizó una cena en casa, amigos del curro. Tomás incluido. Para celebrar el ascenso. Dijo. Llegué tarde. El metro averiado en nuevos ministerios. La puerta abierta. Risas flotando como humo. Entré. Y allí estaban, Javier a la cabeza de la mesa. Mi madre sirviendo gambas al ajillo. Y Tomás. Al fondo. Con una sonrisa forzada. Nuestras miradas chocaron. Un chispazo. Cenamos. El vino fluyendo como sangre. Anécdotas de oficina entre bocado y bocado. Pero el aire crepitaba. Carla apareció de sorpresa. Colgada del brazo de un colega. Y Tomás palideció. Javier bromeó, vaya. El ex. Trus. Todos rieron. Menos nosotros. Bajó la mesa. Su pie rozó el mío. ¿Accidental o no? Y el mundo se inclinó. Después de postre, torrijas empapadas en miel. Javier propuso copas en su piso de arriba. Subimos. El salón con vistas a la sierra. Música de Joaquín Sabina de fondo. Mi madre se fue temprano. Besándome la frente, no bebas mucho. Hijo. Los demás bailaron. Cuerpos sueltos. Pero yo me escabullí al baño. Tomás me siguió. La puerta cerrándose con un clic. No puedo más. Jadeó. Empujándome contra el lavabo. Nos besamos. Febril. Manos en pantalones. El espejo empañándose con nuestro aliento. Pero la puerta se abrió. Javier. ¿Qué coño? El tiempo se congeló, su cara. Roja de ira. Mis manos aún en la camiseta de Tomás. Javi. Balbuceé. Él retrocedió,
Eres mi hermano. ¿Y tú? Cabrón. Tomás intentó, escucha. Pero Javier ya corría escaleras abajo. El portazo retumbando como un trueno. Me vestí temblando. El piso vacío ahora. Invitados dispersos como hojas en vendaval. Busqué a Javier en su habitación, por favor. Déjame explicar. Él. Sentado en la cama. La cara enterrada en las manos, sal de aquí. Sergio. No quiero verte. Tomás llegó. Pálido, Javi. Es mi culpa. Mi hermano levantó la vista. Ojos inyectados, los dos sois unos traidores. ¿Fuere? Bajamos. El ascensor un ataúd descendente. En la calle. Bajo la lluvia repentina. Tomás me abrazó, lo siento. Me zacé, vete con él. Arréglalo. Corrí a mi piso. El agua calando hasta los huesos. Y me derrumbé en el suelo. Sollozos rasgando la noche. El mundo se había roto. Y yo era el pegamento fallido. El silencio posterior fue un vacío ensordecedor. Javier no respondía llamadas. Mi madre enviaba mensajes de misa con emojis de cruces. ¿Y mi padre? Nada. Como si yo fuera un borrón en la foto familiar. Tomás intentó contactar, Sergio. Tenemos que hablar. Bloqueé su número. El dedo temblando en la pantalla como en un gatillo. Madrid. Mi ciudad. Se volvió hostil, cada esquina un recuerdo. Cada metro un túnel de culpa. Fui a la uni. Pero las clases eran niebla, dibujaba ruinas en lugar de edificios. Torres derrumbadas por terremotos internos. Pablo me encontró en la biblioteca. Los ojos rojos, tío. Sal de ahí. Es tu vida. Me llevó a un bar en Malasaña. El Palentino. Con tapas grasientas y rock de los 80. Bebí hasta el olvido. Contando la debacle entre tragos. Lo enfrentaste. Dijo él. Eso es valentía. Valentía. Parecía más una sentencia. La familia explotó en una cena forzada. Mi madre convocó, hablamos como Dios manda. Fui. El piso oliendo a potaje y tensión. Mi padre al frente. Brazos cruzados, tu hermano nos lo contó todo. Es verdad. ¿Sergio? ¿Eres? La palabra colgaba. Innombrable. Asentí. La garganta seca, sí. Amo a un hombre. Silencio. Roto por el tic-tac del reloj de pared. Mi madre lloró. El rosario entre dedos nudosos, hijo mío. ¿Por qué? Podemos rezar. Buscar ayuda. Ayuda. Como si fuera una enfermedad. Mi padre gruñó, has roto la familia. Javier no duerme. Dice que lo traicionaste. Traicionado. Quise gritar, el amor no traiciona. Pero solo dije, lo siento. Salí. La puerta cerrándose suave. Pero el clic fue un portazo en mi alma. Tomás me emboscó en el retiro. Un atardecer de naranjas y violetas. Estaba en el banco donde patinábamos de niños. Con Javier. Sergio. Por favor. Su voz era un ruego. La cicatriz en la ceja más profunda bajo la luz menguante. Me senté.
Distante, ¿qué quieres? A ti. Pero perdí a Javier. Me echó del curro. Del piso. Dice que soy un degenerado. Degenerado. La palabra nos unía en el dolor. Lloró. Y yo lo abracé. El Crystal Palace reflejando nuestras siluetas rotas. Huyamos. Murmuró. Reí. Amargó, ¿a dónde? ¿A una granja en Extremadura? Hablamos horas. Planes imposibles, un piso compartido en Barcelona. Trabajos freelance. Pero el miedo nos anclaba. Raíces profundas como las del ciprés centenario. Nos besamos bajo la luna. Tierno. Y por un segundo. El mundo fue nuestro. El clímax llegó en la Pride. El 28 de junio. Sol convertida en un carnaval de liberación. Javier había advertido, no aparezcas. Pero fui. Con Pablo. Banderas en el pecho como armaduras. La plaza bullía, carrozas con divas cantando Rosalía. Cuerpos pintados de arcoíris. Besos públicos que desafiaban al cielo. Tomás estaba allí. Solo. En el borde de la multitud. Una cerveza en la mano. Nuestras miradas se cruzaron sobre cabezas danzantes. Corrí hacia él. El sudor perlando mi frente. Y lo besé delante de todos, un beso profundo. Reivindicador. El sabor a sal y libertad en su lengua. La gente aplaudió. Flashes de móviles como estrellas fugaces. Pero entonces. Javier surgió de la marea humana. La cara contorsionada, Sergio. ¿Basta? Intentó separarnos. Su mano en mi hombro como garra. Déjame. Javi. Esto es lo que soy. Tomás se interpuso, es mi culpa. Te quiero. Hermano. Pero amo a tu hermano. Javier retrocedió. Lágrimas surcando su rostro, sois unos egoístas. Me habéis matado. ¿Se fue? Engullido por la fiesta. Su silueta desapareciendo como humo. Quedamos allí. Tomás y yo. El bajo de la música vibrando en nuestros huesos. No fue épico. No hubo confeti cayendo solo para nosotros. Solo el peso del momento, el primero donde elegíamos. No huíamos. Caminamos de la mano por Preciados. Ignorando miradas. Hasta un banco en el jardín del Príncipe Pío. Lo hicimos. Dije. Él asintió. Exhausto, sí. Pero duele. Duele. La palabra resumía todo, el rechazo. La pérdida. La victoria pírrica. Hicimos el amor esa noche en su piso vacío. Lento. Curando heridas con toques suaves. Susurros de promesas frágiles. Madrid dormía fuera. Indiferente. Sus luces parpadeando como ojos compasivos. Pero el precio se cobraba inmediato. Mi madre llamó al alba, Javier está en el hospital. Intento de. No sé. Corrí. El taxi zigzagueando por la M30. El pánico estrangulándome. Llegué al Gregorio Marañón. Pasillos estériles oliendo a desinfectante y desesperación. Javier. Pálido en la cama. Tubos en el brazo. Sobredosis de pastillas. Murmuró el médico. Mi madre rezaba en la esquina.
El rostro demacrado. Entré solo, Javi. Él abrió los ojos. Rojos, me traicionasteis. Mi mejor amigo y mi hermano. Lágrimas mías cayeron. Te quiero. ¿Siempre? No dijo nada. Solo giró la cara. Salí. El pasillo girando. Y Tomás esperaba abajo, lo superará. Dudé. Pero lo creí. Porque el amor, en su crudeza, es supervivencia. Los meses siguientes fueron un lento desangramiento. Javier salió del hospital. Pero no de la sombra. Volvió al curro. Mudó a un piso en Tetuán. Solo. Con cajas de cartón apiladas como murallas. No me llamaba. Pero mi madre mediaba, dale tiempo. Hijo. Dios perdona. Perdonar. Yo pedía perdón en sueños. Pero al despertar, solo sentía alivio, la verdad. Por amarga. Era aire fresco. Tomás y yo nos mudamos juntos a un ático en Chueca. Un cuchitril con balcón a la plaza de Chueca. Donde el bullicio del orgullo se colaba en ecos perpetuos. Pagábamos con mi beca y sus clases de arte en un taller de Vallecas. Noches de óleo y vino barato. Cuerpos enredados en colchones que crujían como confesiones. La familia se resquebrajó. Pero no astilló del todo. Mi padre me escribió una carta. Letra temblorosa, no entiendo. Pero eres mi sangre. Ven a comer el domingo. Fui. El cocido humeante como puente frágil. Hablamos poco, del tiempo. De la grieta en la pared. Mi madre me tocó la mano, reza conmigo. Lo hice. ¿Por ella? El Padre Nuestro saliendo mecánico. Javier apareció al postre. Delgado. Ojeroso. Hola. Dijo. Hola. No más. Pero era un inicio. Un hilo en la tela rota. Tomás lo visitó solo. En un bar de Alonso Martínez, lo siento. Hermano. Javier lloró. O eso me contó después, dijo que me echa de menos. Echa de menos. Pasado. Pero no muerto. La vida se tejió en rutinas nuevas. Mañanas en la Complutense. Tardes diseñando parques inclusivos que espacios donde el amor no tuviera vallas. Noches con Tomás cocinando paella en la cocina minúscula. El arroz pegándose como recuerdos. Íbamos al cine Roxy. Películas de Pedro Almodóvar que nos hacían reír y llorar, mujeres fuertes. Amores imposibles. Madrid como telón de fondo sangriento. Somos como ellos. Decía Tomás. Su cabeza en mi regazo. Rotos. Pero enteros. Rotos. Acepté la palabra. Porque en la grieta entra la luz. Como decía el poeta. Un domingo de otoño. Con hojas doradas alfombrando el retiro. Javier nos invitó a los tres a un partido en el Bernabéu. Trus. Dijo por mensaje. Fuimos. El estadio rugiendo como un dragón. Camisetas blancas ondeando. Nos sentamos juntos. Tomás en medio. Su rodilla rozando la mía. El Madrid marcó. El estadio en éxtasis. Y Javier nos abrazó. Sudoroso, sois unos pringados. Reímos. El sonido liberador.
Y por primera vez, el mundo encajó. No perfecto, mis padres aún rezaban por mi salvación. Amigos murmuraban. ¿Pero real? La sanación no fue lineal. Hubo noches de dudas, Tomás despertando sudado. Pesadillas de rechazo, yo. Mirando el techo. Temiendo que se fuera. Pero hablábamos. Crudos. Como madrileños en terraza, te quiero. Joder. Y seguíamos. En Navidad. Mi madre puso 3 platos en la mesa, para la familia. Tomás trajo turrón casero. Javier vino con una novia tímida. Una enfermera de ojos verdes. Brindamos con cava. El espumoso burbujeando como promesas. Mi padre. Al fin. Dijo, bienvenido. Tomás. Bienvenido. Suficiente. Ahora. Un año después. Madrid brilla de nuevo. Caminamos por la Castellana al atardecer. Manos entrelazadas sin miedo. El tráfico zumbando indiferente. Tomás pinta murales en muros de Barrio del Pilar. Yo termino mi tesis sobre ciudades queer. Javier es padrino en nuestra no boda, una fiesta en un bar de Malasaña. Con amigos y banderas. Y mi madre envía fotos de misas. Con nota, por vosotros. El amor. En su drama. Nos ha forjado, no héroes. Solo hombres que eligieron vivir. Y en las noches quietas. Con Tomás dormido a mi lado. El balcón abierto al rumor de la ciudad. Me pregunto, ¿valió la pena el dolor? Sí. Porque en el precipicio. Encontramos alas. O tal vez solo aprendimos a caer bien. Madrid. Eterna y cruel. Nos vio nacer de nuevo. Y nada. Al fin. Volvió a ser igual.